Perofeta lai mai YAHUVEH le tua. O lau pele o te faafai le leina. Ele se faatusa o ni mea tāua o loo iate oe i le nei lalo langi. O te ai lau tinga. Ele loto le faatinga. Awa ua latou le malamlama. E faapea no latou langona lau tinga i ita ngata le tusa mala wanganga. Po o ilo mea wa o failo atu iate oe. Po o mea wa outou atu iate oe. Pe latou te taui Iona baptiso e valea. Po ua latou le tui faamoe o ia atou ma Elia, ma Eremia, ma o Perofeta uma, ono o latou amioanga. Ia na faafau pe faapei o na aso nei o le nei laulangi. Le o tapu le leo mamana o YAHUVEH, ia latou mea o le awhaia, i ia Perofeta i aso ua mawai. O oe pe o Iona lena auina atu i Nineva, e toa titi na whaalongo malangona au lapata'i. E peitai, o le alatou vaai i mea na outou taunu'u ia te oe, e taunu'u. Aua te mawhawhau e winga ese, mo i latou ia sa e faapea wa sao. Po ua latou sao, po e loa moni lava o latou loto. O i latou faatingaina lo ngangai manu o pupu te tele. O tele awina atu i latou e faatingaina oe, awa o oe o la o mea tāua pele. Awa le faalango i lau lava malamlama, ai ia e loa mai iao, on au taitaina lea o wala. Awa te tautoni so se tasi, se vangana se tasi ua e mautino o lo tautala i lo leo, ma ua e langonaina. Awa te whaese mea, se longa wa outou ina atu ia te oe le fine mu atu to'ona le pasio malamlama umalava. O te le tu la fuaina oe, ma o te le tu la fuai oe i se aso. O au o lou lua i alofa. O i latou uma e lona lua ia YAHUVEH le atu mamana, le te au auna i ai, i sanga tau pea lo alofa muti vale, ma le alofa. Ai whaelo atu lo to sa matau masui ma le oia o le ao o mai, pe a whae latou te liliu ese mai i o latou wala angasala. I le tuu le toto lena maningi mo i latou i lunga o Kalivaria, e fufuru ese umai le manongi o angasala, ma i liliu ese mai i angasala. O ia winga leanga wa e wha ngā pe o stoto, ai o le a o te liva oe. Me so se mea wa e langona ele mana Amuia o lo to o finemu, ma le mawhanawhana. A wa na a wa o lo manao, wa o YAHUVEH i iei lava i mea uma. E peitai o mea uma e iei le taini ma le tau, ma o te le tu watu se mea siri atu on e le labatia. I oe la o pele, wa e polonga ono le ai o la uingoa. I oe wa wala oina oe o le mailu leanga, ai peitai, o e uwala au o iengo, o i latou wa mai whaaleanganga. Wa e tangi, ai peitai, o uoi Mataio. Wa e mapusela, ai peitai, o hao lea ua mapusela. Wa e loto mamomo, ai peitai, o loo loto mamomo. O i latou wa whai mei e alofa iate oe, latou te leilo le winga moni o le alofa, se manupo o latou malamlama i le nei mea. A oi whaamasino atu i latou i upu ongo, a wa o loo tau mawhai pe i latou i asili o na le o nganga loo hita tonu ia i latou. A o le nei, e mawai ia mea, e upe se i vai tafi le atua tu vale, o masua i loo pene, a o le nei, e mawai ia mea. E te toi oli whaatasi, e le umala wola, o le whatua a mata, e le toi mamau wāwenga. O le asau i loa, a se au whai atu ai sātani ate oe, ia e whaavaivai. U umi ona e tau,
I aua ne I whaagai vai I le teimi nei.